See hakkab nüüd ju täna kinni olema. No ma tean, ja, aga praegu veel ei tea. Paneme siis nii, okei, paneme siis Tarsani sinna, las ta läheb sinna, et nii, Tarsan. Meil on see teema, et meil ei ole seda materjali nii palju, mis ette panna, vaata, tahaks ju palju häid treilereid ette panna. Aga osad on 2D, osad on 3D ja me peame nagu, me ei saa neid läbisegi panna. Tead, me peame selle asja nüüd, kui pane kirja, kui nüüd Alari tuleb, siis peab küsima, mismoodi me saame selle süsteemi nii, et me võime näidata nii 2D kui 3D, see pole normaalne. Sest tegelikult on see, et me peame saama näidata mõlemad täpselt nii nagu Tallinnas. Nii, lähme uuele ringile. Päike tuleb meil. Niigi palju minut. Proovime siis selle nüüd iseseisvuspäeva ka ära. Siis proovime veel ühe 2D väikse ploki ja siis me rohkem enam ei jõua midagi. No mis ootused on kinole? Suured ootused, väga suured. Ilus vaade, kõik on super. Ametik on oma kino Rakveres ja loodame, et ikka rahvast jagub siia, mitte ainult esimesel päeval. Ja siis ikka ainult mõnusat filmi vaatamist ja... Oi, tere! No nii armad, vaata standard piletid ja kõik ja puha. Nagu päris. Nii ilus. Kinos saab siis nüüd esimene seanss kohe algama, et mis tunnetega siis esimest seanssi nüüd avama lähed? Ega raske on mitte olla elevil, sest seda maja on oodatud üle 10 aasta, selleks on pikalt tööd tehtud ja vaeva nähtud ja täna on see hetk, kui kinokülastaja lõpuks Rakveres selle maja ukselävest üle saab. No kui kaua on nüüd Rakvere olnud ilma kinota? Teil teatris muidugi näidati kino, aga päris oma kinomajata. Ilma kinomajata, vaat täpselt ma ei oskagi öelda, sest teatrisaalis on seda kino, Vaesemehe kino kogu aeg näidatud. Aga viimane hetk, kui kino näidati, oli see nagu enamus Eestis, kus kõik nõukogudeaegsed kinod läksid üle ööklubidele ja täpselt nii kaua, kui ööklubi leping käskis kino näidata, nii kaua näidati ja sealt alates siis kino enam ei ole Rakveres näidatud. Ma võtan õiget aega. Tule Romeo, jalutame. Ma lähen kirlikate nukust väljumist vaatama. Mis muljetega tulete uuest majast? Väga heade tunnetega ja muljetega. Päris uhke oli, efekti oli küll. Kuidas kinomaja uus meeldib sulle? Ikka mõnus ja istmed olid ja hästi hea oli, hästi tore oli. Rakverele sobib see täitsa? Jah, väga tore. Suht vaade oli ilus ja film oli ka äge. Nii et tuled veel kord siia? Võib küll, jah. Sulle kuidas meeldis kinomaja? Hästi. Nii et uus on ikka hea? Vahva kino. Mulle meeldis. Mulle meeldis heli, siis saali suurus ei ole liiga suur, paras selline Rakvere väikeline kohta. Kõik oli nagu ütleb, toolid väga mõnusad. Ma olen rahul.
Pane 5 senti üles. Üks veel. Ja, oot nii. See must siin on kultuurkiht ja kui me sõelusime seda läbi, siis sealt tuli Liivisaja aegseid keraamikat, potikilde, ehituskeraamikat, mingeid metallist esemeid, kraani, ventleid ja siuke ilus varauusaegne kiht. Parem reis, siin on parem põlvekeder ja jalalaba jookseb see alla, aga see on natuke kõrgel tema jaoks. Siin on teine, kus on äkki on täiskasvamine praegu vast. Jookseb tul siin kõrvale. Ma praegu tema vasakut riiki ei olegi leidnud, võimalik, et see on tema ära lasknud. See on see, mis siin praegu paistab. Esimest korda demonstreeriti Rakveres kinematograafiaaparaadiga pilte 1. augustil 1910. aastal Kolmainu kirikus, kus näidati pühapilte. Seanss ei kestnud kaua, sest aparaat läks põlema. Veel sama aasta, 26. detsembril avas kaupmees Meier Ragovski Pikktänav 16 ruumis kino nimega Illusioon. Selles kinosaalis oli 100 istekohta. Ooteruumi astuti otse tänavalt ning kino jõuallikaks oli 10 hobujõuline naftamootor. Illusioonil läks hästi. Seansid olid välja müüdud ning äri õitses. Hiljem on Illusioon kandnud nimesid Ideaal, Skaala ja viimati Säde. Kino lõpetas oma töö 1972. aastal. – 23. jaanuaril 1912. aastal esitas ettevõtlik talupoja seisuses ärinaine Liisa Nigol Eestimaa Kubermangu valitsusele palvekirja, milles palus luba ehitada Rakvere laadaplatsile nii nimetatud palagani. Tollel ajal tähendas see purjeriides seinte ja katusega ajutist kinoruumi, kus laatade ajal filme näidata saaks. Luba saadi ning laadakino alustas tööd 1914. aasta kevadsuvel. Praegusel ajal asub selle kohal 1928. aastal valminud turukaubamaja. Mõnevõrra kiiremini kulges Unioni, teise alalise kino rajamine. Ettevõtlikud rakverelased Jaan Siirak ja Jaan Kuus otsustasid ehitada uue hoone spetsiaalselt filmide näitamise jaoks. 25. septembril 1913. aastal avatigi Rakveres teine 240-kohaline statsionaarne kivist kinomaja Union. Union oli Illusioonist tunduvalt ilusam, avaram ja moodsam kino. Ainuüksi seepärast, et maja ei olnud kohandatud, vaid spetsiaalselt kinoks ehitatud hoone. Union nimetati pärast teist maailmasõda Lembituks. Esimese Rakvere filmi tegi siinne fotoring 1927. aastal. Ja see tutvustas siinseid selle suve suursündmusi. Virumaa laulupäeva, Tuletõrje seltsi juubelpidustusi ning Põllumeeste seltsi näitust. Esimest korda näidati Rakveres helifilmi ehk nagu tollal öeldi häälfilmi 1930. aasta 28. märtsil.
Sellest päevast jooksis ka Illusioonis saksa film Toni kasakad. Ja kohe järgmisel päeval oli helifilm ka Unionis, kus näidati USA filmi Noorendatu. Rakvere kinode arv püsis aastakümned 2 piires. 1976. aastal avati Rakveres 419-kohaline laiekraankino ILO. Samal ajal püüti Lembitu kino hinges hoida kordusfilmide näitamisega. Rakvere kinoelus mängis väga suurt rolli Rakvere filmiklubi, mis Lembitu kinos 1966. aastal Kalju Saaberi juhtimisel tööd alustas. Mõne aasta möödudes ei mahutanud Lembitu saal enam kõiki filmiklubilisi ära ning tegevus jätkus kinos ILO täissaaliga. 1976. aastal avati laste filmiklubi Lõke, mis juba järgmisel aastal muutus Anima filmiklubiks. Rakvere filmiklubi töötas regulaarselt 25 aastat. Peamiselt kohtuti Tallinn filmi, Eesti telefilmi ja Eesti reklaamfilmi töötajate ning filmiamatööridega. Külas käisid paljud tuntud Eesti režissöörid, filminäitlejad ja filmitegijad. Korraldati loomingulisi õhtuid. Filmiklubi lõpetas tegevuse 1992. aasta 28. jaanuaril filmi Vanamees tahab koju esilinastusega, mida külastasid ka peategelane Kaljo Kiisk ning režissöör Tõnis Kask. Aeg tegi oma töö. 1993. aastal ei töötanud Rakveres mitu kuud ükski kino. 15. detsembril erastati kino ILO Olev Puldre juuniorile ning Lembitu hoone tagastati omanikele. 2011. aastal alustas tegevust lisaks Rakvere teatrikinole Arti kinoklubi, mis tegutses Art Cafe ruumides. Selle eestvedajateks oli Keijo Soomelt ja Anne Nõgu, peamiseks koostööpartneriks Kino Artis. Repertuaariks olid Euroopa väärtfilmid. Kohvikukino tegutses 2 hooaega. Rakvere Reaalgümnaasium ja mittetulundusühing Kinobuss avasid 2012. aasta novembris koostööna Reaalgümnaasiumi Black Boxis kodanikukino. Kuna 50-kohaline kinosaal asub keldrikorrusel, siis sai ta nimeks Põrandalune kino. Kodanikukino tegevuse eest on seisnud selle filmi autor. Selles samasse majja, samasse rõdu peal, kus me praegu istume, oli meie oli siis direktori see elamispinda. Ja siis loodi paar aastat hiljem Rakvere rajooni riiklik kinovõrk. Ja isa sai selleks direktoriks. Ja ta oli ainus direktor, tema kohta ei vahetatud kuni kinovõrgu likvideerimiseni. Need kõik need aastad kuni 90-ndateni juhatas ta seda Rakvere riiklikku kinovõrku. Mul oli suur õnn ennastada Rakvere riiklik kinovõrk. Sellega tuli kaasa Rakvere linnas kesklinnas olev kino ILO, pluss see Pika tänava kino Säde ja pluss see maja, kus ma olin lapsena üles kasvanud. Enne 61. aastat oli kino veel niisugune tähtsam. Neid aegu ma ei tea, aga siin vanemate kinomehaanikute jutust ma kuulsin, kui mindi kino näitama, siis see oli suur üritus, kas rannakinos või ükskõik see nina pandi väljas püsti, oli kaasas oma elektrijaam, siis peale kino toimus nagu tantsimine ja niisugune nagu küla koos viibimine. Kino etendas tegelikult väga tähtsat rolli sel ajal kogu elanikonnas. Siis kui ma selle kinovõrgu erastasin, siis ma näitasin mõned aastad veel film edasi. Härra Tammsaarega tegin koostööd ja
muidugi siis läksid seanssid harvemaks, oli kõigepealt 1 seanss päevas, lõpuks oli juba paar seanssi nädalas, sest see aeg tekkisid videod ja videodes oli alati filmid ees kui kinos, need inimestel olid kõik filmid nähtud, mis me siia nagu saime Rakvere tuua ja niimoodi see Rakvere kino hääbuski. Nojah, et see kinoga seotus lähebki sinna siis kino iloaegadesse tagasi, et võiks julgesti sealt peale alata, eks ju, et kino iloaegadesse ja mul on nagu tegelikult isegi täiesti meeles see kino ilo stardipauk, nii kui me siin teismelised kõik jooksime, et 76. oli see vist jah, kui ma nüüd õigesti mäletan, Mustaslaager läheb taevasse. Nii et mina sain, nagu öeldakse, kui siin oli selline ilus rahulik kulgemine, siis mina mäletan seda päris suurt trügimist ja tungi sinna avamise puhul. Aga et ma võin täitsa öelda, et 76. aastast alates ja kino ilo algusajast peale ka ma olen jah, sükene kinoga seotud olnud kogu aeg. Jah. Kino ilo ja kino Lembitu, mis oli ju samal ajal 2 kino ikkagi Rakvere linnas ju, et kaasnesid, et siis mina nagu tulingi kohe ju värske tehnikuna haritud, diplomeeritud kinomehaanikuna kino ilosse ju tööle. Kuigi ma olin ka algul mingi hetke veel nii-öelda praktikal kino Lembitus, aga siis üsna ruttu tulin kino ilosse üle, sest et seal olid meil juba ka sellised vanemad kolleegid, kes vähehaaval hakkasid pensionile minema ja siis noor kaader tuli peale ja võttis siis nagu tööülesanded üle. Kino iloga ehitati, siis see oli vabariigi kõige parema akustilise saaliga kino. Järgmise koha peal oli Kino Kosmos. Kuigi öeldi, et Kino Kosmos on kõige vägevam, aga see ilo ehitati nõks hiljem ja siia osati nagu projekteerida, kunagi see kino ehitati spetsiaalselt kinoks, siis projekteeriti ta väga niimoodi väga õieti, et akustika oli seal väga hea, kui kino selle tehnikaga, mis too aeg oli, ikka pigistati viimane välja. Kogu see protsess küpses ikka erinevate juppide kaupa, et ühelt poolt oli kogu see 90ndate kinomajandus oli selline võbelev Rakveres, et üks ja teine üritas seda teha, ettevõtjad tõstsid järjest käpad üles, ütlesid, et ei vea välja, et linnapoolne toetus ei ole selle jaoks piisav. Ka linnal oli alati see küsimus, et kas kino peaks ise ära majandama või ei peaks, sest neid mudeleid ei olnud väga palju, et riik õppis igatepidi, et mis see situatsioon on. Rakvere kino läks kinni seal mingi aeg juba, mingid aastad juba seda kino seal ei toimunud. Ja siis tuli mõte, et peaks uurima, et kas kuidagi saab sinna, et kas keegi on nõus nagu natukene seda õlga alla panema ja sinna siis seda nagu mingit moodi tegema, eks ole. Et esimesena me rääkisime Kultuuriministeeriumis siis selle tollase kinonõuniku Enn Rekkoriga. Ja tema oli nagu seda meelt, et sinna kindlasti tuleks see kino sinna teha ja nemad olid isegi nõus seda omad poolt nagu aitama. Aga siis me mõtlesime ja siis me hakkasime ruume otsima seal Rakveres ja tegelikult ega seal ruume nagu väga võtta ei olnudki. Ja kuna ma tean, et seal isegi Indrek Saar sellel ajal oli käinud välja sellise mõtte, et võiks nagu nende juures ka mingisugune kino olla, et siis saigi Indrek Saarega nendest asjadest nagu arutatud ja räägitud. Ja sealt tekkis siis see mõte, et me üritasime seda teha väikses saalis. Et kõigepealt me leidsime ühe ettevõtja, kes tuli ja tegi. Ja see oli täitsa võimas ikka alguses, et sul oli kõik see, mis ta tol ajal oli, Dolby Surround heli ja kumerekraan ja täitsa nagu äge. Ja nemad arvasid, et nad teevad sellise nagu rohkem sellise klubilise või sellise väärtfilmi vaatamise koha, aga minu enda mõte oli nagu algust peale see, et teha ikkagi mingisugune korralikum asi ja pehmete toolidega ja asjadega ja kvaliteetse pildiga
ja siis me hakkasimegi seal seda kompromissi otsima ja siis me pidime väga palju nagu tehnilisi lahendusi otsima seal, et saaks need ilusad pehmed toolid ja et see black box jääks nagu sellisena, nagu ta jääb ja nii me punnitasimegi. Panemegi siit nüüd täna selle asja paika ja uus Rakvere stuudio valmib siia kõigil võimalik tulla salvestama bändidel, big-bändidel, country-bändidel ja ega ta kaua aega ei võtta, varsti ongi valmis. Ja enne kui me läheme selle kinomaja nurgakivi juurde, on meil ära õiendada üks võlg siinsete asukate eest. Nimelt selle ehituse käigus selle aasta esimesel poolel leidsid arheoloogid siin maa seest 5 siia maetud inimese säilmed. Hauatäitest saadud leidude järgi maeti nad tõenäoliselt päris kloostri kasutusaja lõpul ehk isegi alles pärast 1558. aastat, mil Moskva tsaaririigi väed vallutasid Rakvere. Nii täpselt oskavad arheoloogid nende säilmete kohta öelda. Need säilmed jõudsid tagasi siia Rakverre ja täna, enne kui me jõuame nurgakivile, asetame need säilmed ilusasti maapinda tagasi, et nad saaksid oma rahu tagasi sinna, kus nad kuulusid. Me palvetame. Ja Jumal, sinu halastuses puhkavad usklike hinged. Õnnista seda hauda ja sea tema kaitseks oma püha ingel. Vabasta need lahkunud, kelle ihud siia matame kaduvuse köidikuist, et nad võiks sinus igavesti rõõmustada koos sinu pühadega Kristuse meie Issanda läbi, kes koos sinu ja püha vaimuga elab ja valitseb igavesest ajast igavesti. Aamen. Ja nagu Tauno ütles, et kui nüüd neid igasuguseid usumehi vaadata, erinevaid usulahke ja usustiile vaadata, siis ta arvab, et frantsiskaanlased oleksid esimesed, kes oleksid tõstnud käe, kui tekib küsimus, et kes tahavad, et tema kloostri pinnale tuleks kino. Peaaegu 10 aastat tagasi paberil vormistatud linna ja riigi ühine kavatsus ja koostöö on siiski teoks saamas. 2006 tassisin ma siia laudu ja toole, et tähtsamad asjamehed said siis allkirju anda. Ja tõtt-öelda ega nii kaua juhtub arva, et tuleb ühe nurgakivi panekut oodata. Meie siin kodukandi ajaloost oskan ainult ühe näite tuua, et Rakvere spordihoone ehitus lükati käima aastal 1991 ja valmis sai 2004. See siin on üsna sarnase ajakavaga objekt, aga ma loodan, et nüüd ta läheb kiiresti ja selle viimase 10 aasta jooksul on aeg küll palju muutunud ja kliima soojenenud, aga mul tundub, et nii hästi veel ei ole, et me vabaõhukinoga hakkama saame, et me peame selle kulutuse siiski vist lõpuni viima. Praegu leian, on ehitaja väga hea, tööd käivad väga hästi, tellijad on head ja rahastajad on head. Nii et siin on nüüd lõpuks siis peaaegu 8 aastat hiljem võin ma rõõmu tunda ja me vist kõik võime rõõmu tunda, et lõpuks kõik laabub. Ma tänaksin tänaseid ehitajaid Restorit ja Revin-gruppi, kes siis 2 peale koos seda ehitust veavad koos kõigi oma alltöövõtjatega ja Telorat, kes siis meie poolt seda kõike ohjes hoiab. Ja kui arhitekt ütleb, et tema on rahul, järelikult siis oleme kõik rahul. Targa maja ehitaja jättis maha võlad. Nii et ma loodan, et tänased ehitajad teevad sellest omad järeldused. Ma panen selle siia silindri sisse. Lisaks siia silindrisse läheb siis hetkel käimas olev raha või käibel olev raha nii-öelda. Kõikvõimalik
kõlisev münt on mul taskus ja paneme paberraha siia ka juurde ja miks just see paberraha, kuna hetkel on Rakvere teatris kõigi etenduse piletid 10 euroga, siis sümboolselt paneme selle 10 eurose rahatähe ka siia silindrisse tulevatele põlvedele, mis inflatsioon teeb, kas see on suur või väike raha, seda ei oska öelda. Ja lisaks sellele paneksin ma siia siis Rakvere teatri tänase mängukava, et oleks millega võrrelda tulevikus. Ja nüüd kõik, kes on oodatud siia silindrisse veel lisaks panema, traditsiooniliselt härrased kaasas olevad visiitkaardid, kes siis olid siin täna kohal. No nii, paneme sisse. Jah. A-klassi betoon peab olema. A-klassi betoon peab olema igal juhul. Ikkagi uhke tunne, et saad kino teha. Tööl saab meil tsirkust, hoovis saab siin teatrit ja kino saab siin maja peal. Väga lihtne. Kõik asjad on olemas. See teatri esimene missioon või riigi poolt teatrile pandud missioon ei ole ju tegelikult kino, et see on ikkagi teatri tegemine. Ja see tähendas seda, et selle kinole regulaarsuse tagamine oli hästi keeruline. Ja siis ta jooksis ikkagi uuesti kinni. Meil läks keeruliseks sellel ajal sellepärast, et teater, et kuna teater tahtis nii palju ikkagi oma proove teha ja etendusi teha, nii et kinopäevadeks jäi seal ainult võib-olla kuus ainult paar nädalat ja sellist hästi kaootilist nagu graafikut, et siis selline meile nagu ei olnud võimalik niimoodi tasuvalt nagu kino näidata. Kino peab olema ikkagi iga päev. Ja. Vahepealne kompromissvariant oli siis see, et sihtasutus Rakvere teatrimaja ostis selle kinotehnika põhimõtteliselt ettevõtja käest välja ja näitas siis seda ise. Ja 17. aprill oli siis esimene kinoseanss, esimene film, mis oli Täna öösel me ei maga. Väga õige pealkirjaga. Nii et kui see filmid sai näidatud, kogu see film on ju niimoodi, et nagu selles nagu kinos on see, et mitte ei lähe rullikaupa nagu masinasse ja siis näidatakse. Selleks on vaja 2 masinat. On see, et kõik see film nagu keritakse ühte rulli kokku, mis pannakse ühele suurele alusele, kui lahtiselt ja sealt nagu järjest võtab. Ja maha kerimisel, kuna seal mõned teadmised olid puudu, see oli ühel hetkel oli see liikuv ketas võttis nagu hullu kiiruse sisse ja siis meil oli kogu see film oli nagu põrandal sõlmes. Ühesõnaga 2,5 kilomeetrit filmilinti tuli hakata siis harutama jälle järgmiseks päevaks ära. Ongi, täna öösel me ei maga, see oli väga huvitav öö. Vaatame siis ehitustööde protsessist. Üks selline mõra, see, mis siin on punkt 1 all mainitud vahela ehitust, see on siis saanud finisisse, betoon on teisipäeval valatud. Ja praegu on siis järelhooldus käimas. Just. Nii, siis on Sadevee torustiku jutt 5. punktis. Sellega täna seis nii kaugel, et härra Kriiskaga on meie poolt allakirjutatud pinkteva kokkuminega, et on nagu heaks kiidetud. Ootan tema poolt allkirja ja tagasisidet kirja kirjutasin ka, et esimene võimalusel tulla nüüd kohale, et me teaksime planeerida, me peame selle ajal võtma ju silduskirja. Vahele valv oli ära, et nüüd alt kütame, ja nüüd reedese päevaga on nüüd see kõrgesein S10, mida on seal, ja siis kogu see osa nüüd siit. Siin kastine valmis juba teed või?
seal on laerakett valmis. Siiamaani on valatud selle tamburi servani. Mingi osa on valatu juba seda? Jaa. Ainult see serv jääb siin nüüd homse betoonivaluga, millega nad selle täis. Aga äkki meil õnnestub homse betooniga valada vahelagi ära? Vaata, see päris kaugele. Seal viltuse peal me näeme esimest seda katusejoont, jah. Kõrgus hakkab looma. Mina mõtlesin, see on betoon valatud ja hammatega valatud, siis miks hakata betooni ära lõikama. Tegelikult on ju näha, et siin pole armatuur, eks kõik on näha. Mina tõsimeeli arutan kuule, et miks need hambad siin sisse jätate, kas pärast hakata betooni lõikama. Ega Juhan, ega me selle ilma asjad sisse astuda kohe hirmutanud on. Kohe näha, et midagi viltu kohe. Kõrval küpses see teadmine, et kinol peaks olema oma saal, mis oleks eelkõige mõeldud kinole, selle jaoks, et ta saaks olla igati kvaliteetse sisseseadega, et tänapäeval või selleks ajaks oli juba selge, et inimene, kes kodust välja tuleb, et tal oleks mõte sellest kodukino eest tulla natukene sotsiaalsemasse ruumi. Ma tulin siia aastal 2004, siis põhimõtteliselt Indrek Saarega võis nagu õue peal seista, et nagu paremat kätt on väike saal, seal on praegu kino sees, aga vasakut kätt on koht, kus me 2 aasta pärast hakkame kino näitama. Ja nii läks kõik need 7 aastat, mis ma siin töötasin, oli see, et 2 aasta pärast on valmis. Ja sellega sai erinevates järkudes, siin ju käidi üks kultuuriminister on mingit šampust juba avanud siin nurga peal. Et nagu soodumus oli, et midagi juhtuks. Aga nüüd ta siis juhtus lõpuks. Aga kogu selle aja tuli ju kino ka teha. Ja miks ta selline refrään oli kogu selle teatri tegemise kõrval, eks kino kogu aja oli kogu aeg selline teatri nagu väiksem vend, kes sai nii-öelda vanad mänguasjad ja vanad riided ja mis väljendus põhiliselt selles, et need ajad, mida vähegi oli võimalik saada, need siis läksid kino tegemisse, aga seda aega oli kahtlemata vähe. Ja selle 6 aasta jooksul tekkis teatud immuunsus juba selles osas, et kinoga on alati kõik halvasti. Et toolid on ebamugavad ja filmivalik on kehv ja aegu on vähe ja päevad on viletsad. Et lõppkokkuvõttes mina suutsin ennast igal juhul välja lülitada sellest ja suutsin mõelda pidevalt sellele, et see on ikka tegelikult hea, et meil see kino olemas on üldse. Võib-olla need alguse poole aastad, mis siin kuskil 10-12 aastat tagasi ja võib-olla ka viimased 6-7 aastat, et oli võib-olla sellepärast hea, et ikkagi filme oli palju ja filmivalik oli nagu ikkagi suhteliselt hea, siis ei häirinud nagu publikut see, et polnud midagi vaadata, et filmivalik oli ju hea. Et see, et seal võib-olla et need istmed polnud nii mugavad või et ei olnud seal neid regulaarseid seansse, eks ole, seal 3-4 korda nädalas, see polnudki nii oluline. Piletihind oli siis, kas oli 45 või 50 krooni, mis oli enam-vähem võrreldav Tallinna piletihinnaga. Ja rahvas käis vähem. Mingitel väärtfilmidel, mida ma, sest nagu kohe oli plaan see, et ei ole ainult kassafilmidel, vaid mingid muid filme ka. Et oli, oli vähe, mõned inimesed saalid. Päris tore kohe. Aga kuidas nad nüüd selle pärjased tulevalt Velvo kätte saab? See on ju Velvo teela. Jah, ei siin me mõtlesime igat pidi, et annaks talle selle kraana nupud kätte, et tõmbab koos vermiga minema. Aga jah, nüüd on läinud päris ladusesti kohe. Ja eemalt vaadates pole see betoon ka veel kõige hullem, aga lähedalt on ta ikka natukene, ütleme, pehmelt öeldes natukene. Ei ole see, aga üldiselt päris hea. Näed, viil on veel betoneerimata siin tegelikult. Viil on veel betoneerimata.
tarvis, seda saaks. Tervist! Täna on nüüd see tähtis päev, kui ehitaja on selle rohelise ketta sinna üles sinise tausta peale vedanud ja tähistamaks seda tänast päeva, et hoonel on sarikad peal. Ja me saame tähistada seda, et võiks öelda, et selle uue hoone karkass või luustik on praktiliselt valmis saamas. Nüüd on aeg siia lihaseid tsooni ja kõike muud peale kanda, et mis selle kehade saab selleks, et meie Rakvere teatriga saaksime siia hoonesse hinge sisse tuua. Kõik need 4 kuud ma olen kurva pilguga vaadanud, kuidas ehitaja lõunapausil läheb oma sinna soojakusse, et võtta piltlikult öeldes pätt saia ja pakk keefiri. Siis täna on siin kuuma suppi sooja toitu ehitusel, nii et olge head, astuge ligi supile. Topsides on valge läbipaistev vesi, mis loomutab, mis on kangemat sorti ja loodetavasti siis, kes ei ole roolis, see võib võtta selle maja hea tuleviku ja valmis saamise terviseks. Riigi esindajana tänan linna ja soovin kõigile palju õnne peatseks kinolinnaks saamise puhul. See on mingi kõrgem staatus. Muideks ajastus on super hea. Tähendab, et 10 aastat tagasi oleks olnud lootsetult vara. Praegu on nii palju filme, nagu lähema 2 aasta jooksul Eestis tehakse, pole mitte kunagi Eesti Vabariigis tehtud, nii palju raha pole kunagi filmi tegemiseks olnud ja nii palju pole kunagi kinos käidud. Eelmine aasta oli Eestis üle 3 miljoni kinokülastuse, mis on sama palju kui Lätis ja Leedus 2 peale kokku. Kusjuures ka Eesti filme vaadati rekordarv kordi, mingi üle 350 korra vist, mis on täpselt samamoodi jälle 350 000. Eestis käib rohkem kinos rahvast kui Lätis, Leedus 2 peale kokku. Umbes nii, jah.
2005. aastal me juba sõlmimisime selle Tallinn filmiga ja Eesti filmi EFSA oli siis juba selle kokkuleppe, et väärtfilme hakatakse näitama pidevalt siin. Ja jah, pluss oli PÖFF ja siis kõik muud festivalid ja need asjad, mis siin oli, et see oligi eesmärk, jah. 2005 oli jälle PÖFF, oli 2003, 2004 oli, 2005, 2006 oli saalis jõuluetendused, nii et PÖFF siia ei tulnud. 2007 olin ma ise PÖFFi žüriis ja siin ka ei olnud ja siis rohkem ei olnudki, et 2005 oli viimane PÖFF. Kuskil sügavas kevades ilm oli igal juhul väljas juba ilus. See vist oli siin samas enam-vähem selle platsi peal, kus praegu kinohoone kerkib, et kirjutasime siis alla 3-poolse leppe, mis oli siis Sihtasutus Rakvere teatrimaja vahel, kelle esindajana panin mina käe alla, riigi poolt kultuuriminister Raivo Palmaru ja linna poolt linnapea Andres Jaadla. Aga jah, ma mäletan isegi, et seal augu ääres me oleme vist ma olen linnapeana vähemalt 2 või 3 ministriga linti lõikanud, et saaks jälle uue kino avamise hooga ülevalt, et selles mõttes on järjepidevus olnud oluline, et linn on hoidnud kogu aeg seda et ikkagi peaks selle kino tegema, et ikkagi kuidas olukord nüüd on, et paneks ta kuskil, vahepeal olid riigil mingisugused kinoprogrammid või igasse keskusesse mingisugune regionaalne kinovõrk või midagi sellist, et siis proovisime sealt pidi sisse kirjutada, kas saaks kuidagi avada seda teemat nagu niipidi, nii et erinevaid selliseid ajaga tekkinud võimalusi sai nagu kasutatud, et see kinomaja ikkagi kerkiks. Minu jaoks oli see selline viimane punkt enne seda, kui ma Rakvere teatrist töölt läksin, sest ma arvan 2 või 2 pärast seda minu suhe Rakvere teatriga, lepinguline suhe lõppes. See projekteerimisaeg oli ka tegelikult hästi põnev aeg, et Raul Vaiksoo, uskumatu mees selles mõttes, et need korrad, kui me Juhan Rummuga käisime Tallinnas ja neid kordi oli ikka palju nendel projekteerimiskoosolekutel, see oli väga hariv ja kuni hea meelelahutuseni välja. Et see oli väga põnev ja väga huvitav aeg ja kuulata, kuidas need 2 meest, üks siis arhitekt ja teine ehitaja Juhan Rumm ja Raul Vaiksoo omavahel kogu aeg selline mõõduvõtmine käib. See oli väga kihvt ja tegelikult need on need mehed, kellele tulebki sügav kummardus ja tänu, et tänu nende meeste suurele armastusele, ma ütleks, on see maja kindlasti siin ja on ta selline. Ja praegu siin majas olles, ma ei ole veel jõudnud väga ringi vaadata, aga kõik need head mõtted või kõik need hullud ideed, mis Raulil olid, on kõige paremas mõttes, mulle tundub, siin olemas. Tegin küll uue projekti, ühesel nagu kohanduse, aga need vanad müüride kohad jäid nagu sinna üle totralt sisse, nii et see funktsionaalsus, õnneks küll ainult keldris, eks see oli nagu rohkem tehnilises ruumides, üleval pool seda eriliselt ei tunneta, aga need on seal all on, meil on, mõtle, 10 aastat möödas, mis on muutunud, kõigepealt tol hetkel oli ju Kinšik on siis kinomees, eks ju. Kinomees tol hetkel sai projekteeritud sedasi, auto tuleb ette, kinomees tuleb käruga välja, laob need tohutud, need rasked kinorullid kärusse, käruga mindi lifti juurde, selleks oli lift meil, seda lifti pidi mindi üles teisele korrusele, sealt tuli mul kaldtee
tohutu lai veel koridor kaltee, pluss väga laia uksega, et saaks selle käruga veel sisse keerata ja vaat siis hakati filmi näitama. Samal ajal projektorid tol hetkel ju eraldasid tohutut kuumust. Ja ventilatsioon oli selline tehtud, et seal oleks võinud 20 inimest vähemalt vabalt sees suitsu tõmmata, nii tugev ventilatsioon oli. Ja nüüd hops, 21. sajand, midagi vaja ei ole, eks ole, lifti kaotasime ära, aga lifti putka ju jäi, sest see oli projekteeritud. Meil ei olnud, kus olid raha enam ümber seda teha. Lifti putka, mingid kaldteed, midagi üle imelikult koridorid, kõik see tegelikult seda sisse. Aga ma muidugi nii palju siis pehmendasin seal, tegin mingisugused helisummutuskoridorid sisse ja nii edasi, nii edasi. Et siin küsiti, et kuidas objektil läheb, et võin öelda, et lõpus on ikkagi hull andmine ja ükse kuhjumine, et samal ajal paigatakse kõrvalaiku, värvitakse seinasid ja vaipasid riplaga ühel ajal, et lihtsalt inimesed juba üksteist segavad tegelikult, aga ehitab ju oma tähtes kinni pidada ja anda oma parim panus, et nagu tehnoloogilise protsessi jaoks nagu piisavalt ei ole aega, et kõik kuivab ja kõik vajab oma aega, et ta nagu korda sättida ja nagu sain aru, et teater tegi otsus, et Matuskande festivaliks ainult maja ehitatud tehakse ikka aastakümneteks korralik maja ja ongi nagu mõistlik teha hea ja lõplik versioon, et kogu Rakvere linna oleks hea käia ja nautida olemasolevat hoonet ja teatri ja linna poolt antud võimalusi. Ega ei olegi midagi öelda, aga objekt on keeruline, väga keeruline, aga just tehnoloogiliselt koha pealt, et kõik see valgusjuhtimine ja helindus ja kõik see tuleb ikkagi nagu kaasaegsel tasemele. Aga see võtab nagu aega, et see nagu tööle kõik saab, et ongi kõik, et mis ma ikka oskan öelda. See vana hoone on uskumatu, aga vaadake fotosid, see vana hoone ulatus täpselt selle tee keskele. Ja tegelikult see hoone ja on mul vana foto olemas, kuidas tegelikult sealt tuli see teed oli nagu otse, keeras ümber selle vana aida, mis 39 maha lammutati ja mille kabariiti ma olen hoidnud ja keeras sedasi nurgaga ära. See oli päris uskumatu lugu. Ma ei oska täpselt aastarvu ütelda, ma ütlen umbes 1798 ja midagi niisugust. Anti uuesti linn, tehti linnaks. Rakvere teadaolevalt vahepeal ei olnud linn. Ja nüüd vaatasid samane see ristikivi, et ta pani täpselt seda saman müüri pidi ülesse. Mina praegu, Juhan on, Johannas on veel üks samm sinna poole. Ja sina oled praegu mõisa territoorium, mina olen linna territoorium. Ja näete, seda see tuli ja siit oli piirkond teisel pool. Uskumatu lugu, aga see kivi on meil alles. Müür on vana, see on nüüd tegelikult see samane müür, mis oli Vankrikuri müür, mis ehitatud umbes aastal 1800 ja lammutati 1939. Aga nagu näete, siin on uued kiirid peal. See oli niivõrd huvitav, et see müür ise nagu oli alles, aga ta oli nii pude, et siin sees on vana müür olemas, aga selle vana kivi pidi me lihtsalt juurde panema. Jube kahju tegelikult. Näete, see on paaris kohas on seda näha veel, kus see vana on. See samane hauakivi, kui te lähete nüüd Kolmainu kirikusse siin samases Rakveres ja võtate vaiba altareest ära, siis see kivi tegelikult originaal asub seal. Kuid see kivi leiti täpselt 40 meetrit eemal, all võtelda, aga umbes selle kohal, kus praegu välikäimine on. Et selle koha pealt see nagu leiti ja selle mehe mälestuseks ma lasin ta teha Hollandis tehti see vaip ja ma lasin selle vaiba lihtsalt, joonistasin selle peale. Ja tema nimi oli Anne Patt ja näete, Hani on siin olemas, eks ju. Nii et tõenäoliselt tema oli siis Eestimaa kõige viimane katolikaegne piiskop, kes suri 1551 vahetult natuke enne siis seda õuduste aega, nii-öelda Liivi sõda. Ja siin on siis Tallinna piiskopi vapp ja siis on tema vapp. Näete, ja ongi Hani Patt on tema nimi. Hani on vannis.
üks inimene on siin linnas veel, tänu kellele see kinokultuur siin säilinud on. Filme ikka armastatakse, ikka on need inimesed, see publik olemas. Aga kui seda tegijat või seda fanaatikut ei ole, siis asjad ei juhtu ja Merili Raitsaku, no ma ei ole sellist kinoarmastust näinud. See oli ikka müstiline, me kaklesime Meriliga kogu aeg. Aga kogu see kaklus ja kõik oli kantud ainult sellest suurest ja siirast soovist näidata kino, et see kino säiliks. Ja tema tegelikult vedas kõik need aastad selle kinoga läbi ja selle ajani, et meil tegelikult kogu aeg oli see kino olemas ja täna, et me oleme siin. Praegu õpetasime just värvi kalibreerimise ja siis valguse tugevuse reguleerimise ka. Ehk siis, et kontrollida, et oleks kõik valgustasemed vastavalt 2D ja 3D nõuetele vastavad ja meil on siin reservi veel küll, nii et kõik on hästi. Ja vaikselt saame edasi minnagi vist katsetamise juurde juba. Music is my life. Can you imagine what that must feel like? To hold 3,000 people in the cup of your hand. I would like to take some more lessons. What about a pianist? Yes, I shall need someone with passion. Aga et ma arvan, et tulevikku näeme täiesti selles mõttes selgetes värvides, et hetkel praegult on meil plaanis, et kino toimub kolmapäevast pühapäevane 5 korda nädalas. Nädalavahetustel on juba päeval hakkavad lasteseansid, kindlasti lasteseansidele paneme kõige suurema rõhu, sest lapsed on meil ikkagi praegult kõige tänuväärsem publik. Hakkame kindlasti tegema ka lasteaedadele, eri hommikuid, võib-olla lasteaedade hommikuid, samas on meil kavas nagu juba, millest me oleme ka aastaid unistanud nagu teistes linnades, et kui linna vahel on ikka nii palju lapsevankritega emmesid, siis me tahaksime ka selle beebikino rakendada ja noh, et selles mõttes, et kõigil oleks nagu hea ja tore ja et selles mõttes ma nagu näen seda toimimist sellises mõnusas rahulikus tempos ja ei oskagi praegult nagu niimoodi midagi põnevamat hetkel nagu välja nagu tuua. Ja lisaks sellele, et Rakverel on nüüd lõpuks ometi olemas see kino. Ja vähem oluline tegelikult ei ole see, et teatril on lõpuks olemas see proovisaal. On see oluline, et arhitekt Raul Vaiksoo sellise arhitektuuriga maja on meie linnas juures ja ma arvan, et see on väga suur väärtus. Äge. Esimene kuu on Rakvere publik selle kino ilusasti üles leidnud, ilusasti vastu võtnud. Ma tahan väga loota, et see nii ka jääks. See maja on valmis, proovisaali pooles näitlejad töötavad ja sinna saab Rakvere teater ise oma kasutusega sisu luua, nii nagu ta soovib. Aga eelkõige see kinopool, see on ehitatud Rakvere linna elanikule, virumaalasele ja meie poolt on see võimalus loodud. Nüüd on juba linlaste asi leida endas soov kinokunsti tulla vaatama, nautima ja seda meelelahutuse võimalust kasutada.